Ndizi TV News K jagona so Facebook ya bangu K ayenayo mokora ayena gwatebie kenaye umwanjo ndigeti kurwa bwo kaneta huzonja soa asakuru kwa Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Bia ke mwanchu muligiria go television ya Ndizi TV maro bengi ando sia soberete e uchara Chinsa Isato chemara go baya bono chini Chinsa chiro gongo Afrika ya mocha chinga kichiria bono kila lituko elia Jumatano to komerna ga semeseye eliongo koletera mangana magia senkira yubikiranu kigima ona bono na manga berga kolekana kurwa lituko lya chagete ego ikachinga kichi chemara goba na basike baito ni go bainde chinsemo elio kone kibuna ba kubekire onsi amo Linde tukonya letere kero chikire Chinsa Isato chamarakoba buna amangana magia senkira yobekiranu nyura litukulia lero murai bwense akinyo muskiuru muigai Kenyatta nigo ikaime county ya Kisii na gukwana na bamenyi be county ya Kisii na boigo na barai chinga kicho obomuri bwazimio la umoja wa Kenya na barabuni go bwalinge esensemo ya Kakamega asigetigia bukungu na boigo ekiombe go sebyombe byabangina nigo byabere bikwe murungani ko bwatekana no kunererwa chinga kichi ichechikura mwanchu murigeria ayuna yanda mangi na robono ngobegertamo kigima lijo kumanya senkira yobekirano kurende bunere na rohito abutambe asomoro buri weke umbu gutwara turomogeni maroba yabono na litukuria rero ni gongo kumutwara mweshimiwa Anthony Kibagendi oyuni gakurwa asi constituency ya Kituru Chache South eyega stuisaranze tema maroba yabono rero gocha gukwanira mange kubwatekana nari aberega gukora kuru chinga kientanga ni twarengenere gaiga chinga kijiricha nomination guikabono na rejia kolire na kiakoreji campaign guikiraboniga nande yake asigika kimatuko alense ya matuka tananomo nkogendare asetebe ningi keliara chiko bakolera abana inchi benseme yo ya Kitutu Chache South elinde bono abaenekerie maragoba yabono bono yo naenda mangi na ratochiko batogo kwana asege kage Chinsa ibere kurubono gweka Chinsa isano chabutuko nigotoite kwera bageri gukwariga no moyoyomo senkira engikirano kigima elibono tobeamo na kwimanya senkira yobikirano tatengende studio ya kabiri na kwera bwango kigima lito jakamangana magia senkira yobikirano biyamono kigimo mwanchu moligeria so kwira libagalia ao na kwira mangana magia senkira yobekirano bono oliolensemo ya kabiri na bigo konya koletera mangana ya magia senkira yomunwa bwe byorokeriyo nigakuru kwa Joshua Auta inche nigonkuru kwa John Kibati umurai bwense ya Kenya muskiuru Kenyatta litukulia rero nigatarire county ya Kisii na boigo nigaikira na segetigi chigosoro kia Gusii Stadium asa kwana na bana inchi ibensemeye osorogongoro rwa Kisii na boigo kubaenekeria buna nigo arena barabuo kegima murai bwense nigo abakirambia mono asugo twaro mukyo monene gento kirete county gose ense ya Kenya ekareta ebengia Central Bank of Kenya asumuchukisi ye korokya buna omugusini galo monto bumukia kigima roboti uronyore buna nyana gukwana mugasorero. You are everywhere, pushed and determined by your effort. Miaka michache iliyopita tulikuja hapa Kisii Town kufungua branch ya Central Bank of Kenya. Na branch tulifungua sio kwa sababu ya nyumba, ni kwa sababu pesa ambao wa Kisii na watu wa Nyamira, jamii ya Wabagusi wale ambao wako nje, pesa ile ambao wanarudisha
kwa kazi ambazo wanazifanya Amerika, Uingereza, Australia, kwingine. Hakuna area ambayo inaleta pesa nyingi ya wafanyikazi ambao wako nje ya Kenya kushinda nyinyi ambao mnatoka hapa. Chinga kecho murai wense nigaira libagelio na kubaboria bali bakoliye kiro kyo bugabana kurwase county ya Kisii kuligicukura cyabo no mulembe ekigima na boyigo kubaboria abananchi na buboka abanyene barachie kuamua no riyoshiko bo mugabana we county ya Kisii. Wote ni wetu, hawa ni wetu wote. Nyinyi ndio mtamu, nyinyi ndio mtamu. Si namna hiyo? Lakini kwa amani, si ndio? Kwa amani ama ni namna gani? Kwa amani, mtafanya kwa amani. Mungu awabariki, Mungu awalinde mpaka tupatane tena. Asanteni sana. Thank you very much. Kutikana na yumu anchumo ligalia nigo toko genda wikese county ya Nyamira. Asikiombe mo kimanyikante muna International Solidarity Foundation nigo kiarurebo na maigelio gochi asikiombe mo kiaba subati kiabo sinya ime yensemo ya tingase county ya Nyamira. Unenjira yemo yokwegendereria aseboigo baba semi obobe wobotumiki bwa maliogo yogo tindia nejisegi chegenka. Oroboti oruo nigo twariganirwe igwe no mugaswitu sakito kurose county ya Nyamira serieta job mangi ebinywegwa bitancheiri kisegi chegenka noko unereriwa kwa bwene bw'abasubati negati yamangana airaniri amagenderero maega ase orogongo rwagusi abangi na kurwase kiombe kyabo sinya CBO gegotoka asense moyatinga county ya Nyamira mbanyora amaigelio igoro yobobe bwa marua atancheiri omoroberio yunigo oaliganigwa nekiombe kya International Solidarity Foundation. Naitwa Bella Kemunto, nafanya na shirika la International Solidarity Foundation. Kwa sababu pombe imeleta a lot of conflict kwa jamii yetu ya hapa Kisii na Nyamira. So tuliona tushirikiane na kada kuleta hayo mafunzo kwa community. Na tuweze kuongea na wamama na wazee kuwa njia mwafaka ni gani ya kuendelea kwenda mbele kumaliza hili janga la pombe. Ebinywegwa bitancheiri nigo bikoira nichisemi cy'abana maega na gusalio bwamate asechinka buno moteneneri bwe kiombe kya nakada Samson Wabisa abagagototebya. Mara nyingi utapata kama wakina baba wanatumia pombe kupita kiasi, na wakirudi nyumbani jioni tunakuwa na shida chungu nzima, kunakuwa na ugomvi, hasa wasichana pia wanahusishwa katika kutengeneza na kuuza hii pombe, na hii inainterfere na development ya watoto. Mbase miguko bwatesia serikali ilinde gosiria okoengo kwa marua atancheiri imeye county ya Nyamira, na tumeambia ya kwamba washirikiane na sisi kama serikali, afisi ya county commissioner, afisi ya county commander, ili kuhakikisha ya kwamba hii janga imeenezwa. Abangi na bumbate babuna mageli ayo nachiko bakonya elinde batwale obwamato buya asechinka. Igabuna abangi na twanyolira mafundisa manene na indiko tukwaliga ni bonsi bali batachicha na inde tukwira ne limbi ya mona asengenjo mwachire magendere gocha butambe mutofundise buna intu abakungu twagure nintu twagerire ensa yasirire nintu twaga tokwenga amarwa igabana to twasomire ebintu ebinge buna intu abakungu twekei totiga kwenga elinda ne liensera akore kiense na liera ababiya kurwase county ya Nyamira. Ginko reporteria Ndizi TV Job Mangi. Uya mwana kigima musikito Job Mangi kurwase county ya
ya Nyamira. Bono abonchurira bichiru ya marigiti eyigotoka iga umuchubo songo ime county ya Kisii nigo banyorira maigilio yuno basemia maiga yichire yo ekoigurwa bene asaba oni obubono baguchako gacha na bigokoni chinyeni cyabo magiga yikiombeke mokimanyikane tebuna Micro Enterprise Support Program Trust ne county ya Kisii kubwatirana na korora mno murubiri yo onyarire gwikirana asinchira endonge kigima Mildred Momanyi niga ikenseme yo na ukwariga yoroboti rukobwatia Nigo yabeire omogoko monene gochiase abonchororia bechiro ya marikiti ime ya Kisii ase bono baigoreirwe echiro bene eyoyokonia ebinto buna chingeni amatunda gati ebinde binge eyemenyekanete buna wet market omoroberio yo oragwa no mwaziri bwoboremi Esman Onsarigo ase yabwenete koigurwa no mugavana bwe county ya Kisii James Ongwae ase ataikirana korengana ne meroberio lero go tolega igase marikiti Kisii marikiti ga town center ase twarenge na abantu bakoru mesp na abantu bako implement project ya EU na Danida batokonya kwagache gento tokoroke wet market bali bechiro bali twaruse tiga tokabathebio tutaite ko bagachera ngambi ya muno asokoremere mwaremereire metienye yetatu lakini bono twabareteire e facility eri mwatagete mogochikonerie bintu bino asengererengia ebwata ichini engia Omonyakerogo omonene otenete ekiombe kya Micro Enterprise Support Program Trust Mesip Rebecca Muhoye ekioke abwaterana ne European Union ase obwagachi bwechire yo nigonere akwanera aya bakolire. Therefore with the support of EU and Danida of 10 million Kenya shillings equivalent, we have put up this structure as a demonstration to the Kisii County government that a wet market should be a structure that has all the hygiene and sanitation facilities and that can support safe handling of food to ensure that all the buyers who are walking in and out of the market have access to safe food. We have also put in place mechanisms for waste disposal, waste collection, waste management to ensure that all the waste that will be generated from this market can be recycled. Abonchoreria na baroboni go bagokera engane yo asebono batebire echire yo nechiko bakonya asense moyo bogachi amono bosafi echire yeito nenyari ko bagego tokonya kigima na kuwa mono abaminto bande bali batanyari ko bago so amaiga asenginjo eyene kiorokererio kwanto go sabanga wetro bwa matobo nyore se kana ndito go choro burai bonde mambiende na ndo bonde bagenderere to sango bwa matebuli bwa genderere na ndo buchiko genderera erinde masirika mange gweta ni mesibd anyari ko bakagojicha erinde anyari ko bakatoroseria echiro mna ujirugoro echire regane nene lakini abantu baito bakonle bintu bitonjera abande baganyara ko bakonle bintu byabase echie ase echiro sama singira tari amaya ase ngenjejo tonyari ko batoko ba insi echire ya muri yabuli elimo lya Kisii municipal wet market egwa komulete abantu bonzi eke bintu byaye asako bange bintu byaye nasako gache bintu byaye asara safi egento gya kabere amache na rororo omuntu kakolire kasibire egento keri nabo ogosibie egento keri kwa none customer egento kere gesafi ekere gente kere gesafi none customer egoje yate abasaya na safi ne bintu ebimbe yabire egento kende gya kabere echire yabono ntoli gochugotweru nonye igotogo isaransa story biya nande twasiekire bintu bitu biya bitari gosareka none gosareka nigo boigo banyako bakwirana lingambia mono gochase byombebyo asoko bakonya echire yeiga ginko reporteria egeteseni kya Ndizi TV korwaga iga market elitariane Mildred Momanyi Byamono kigima Mildred Momanyi aboiboli nigo baboli gwe kwire gitambogiro gyuko balinda bana babo anamono chiga kiechi bali asumutu mukomoke maiga jichi skuru gosiko no mwaziri wechisemi muske George Magoha nigo baboli gwe ko balinda bana babo tiba baisa gosoigwa asamangana yichi campaign ekero chibwate tense kigima kero toro chobo cholio bonene obura kolekana chitaliki kyanda cyo mutinyo yo gatano gatatu omwako yubichiri bwibire nemirongo 22 mosakito Josephat Amisi no roboti urwo asenchira yubikirano omogoko no mochengo Yemagiga yoboteneri bw'eskuru ya Olympic bakubaterana amo n'abarimu abayibori amo n'abana b'eskuru eyo anene abanyarate ko bagwisaransira amatemu y'ikirasi kya gatano na gatatu banyara ko bakomerana amo asomoyega bokwena na ibewa kubatakana na gukora ibya ase amatemu amanene umwaka unyara ko bagogweta. Wale ambao hawajajua mjue kwamba tulipata meni ya 380 ambayo ni meni kubwa sana
na hii shule haijawahi kupata bini kama hiyo. For the first time tulipata bini ya 380. Kuna shule yetu ya Igare ambayo pia ilipata bini ya 342 first attempt, ikifanya mara ya kwanza. Fika hapa kwa sababu tumekuja kusherehekea matokeo ya mwaka jana ambapo wanafunzi wetu waliweza kufanya vizuri zaidi na kuzoa alama ya wastani 380. gati y'abanyara ko bagwikarana ase omuyego yo nabo bisa bechisemi kurwa ase sub county ya Nyamache abanyara ko bagosegeta anene abana bakonyara ko baguchokora amatemu mwakoyo banyara ko babakwerwa na kwenekia ngabanyara ko bagakora omukia iri bachikonyora na barabu amaxiara maya barachiko bagwisaransira amatemu abo. That you are going to work hard. I'm telling you that your work is to work smart. Hao wazazi wenu ambao mnaona hapa wamejitolea kuwaweka kwa shule ambayo inafanya vizuri. Your business is to work smart. You have no any other business in this school. Kama mwanafunzi right away from the PP1 to grade 6 until class 8. Kazi yako kama mwanafunzi ni kusoma na kutia bidii. Wazazi ambao wako hapa ambao watabeba hizi zawadi, kila mtu anajivunia kama mzazi wakati ambapo anaona omochengo omaneni gonyara ko bakorekana anene ekero chikwaya aao gati yabo icyabana beskuru yo banyara ko bakogokia abageni nabo igo abamatekurwa sensemo ya Transmara abanyara ko bagwikirana omuyego yase banyara ko bakogokia bono abanyara ko bagwikirana kubatikana n'ekitengo cyabo ecyarenge amono mochengo. Nonyana bomo director bwe school eyo niganyare ko bakogania abaibori banyara ko bakwenekia inga asumutimo koyomoke ole motwe banyara ko bakwenda bana babo banyara ko bagotigana anena monechi campaign nabo igo kwenekia nga banyara ko bagwaka chikura cyabo asomolembe banyara ko bakwena nali bakalia bene abana banyara ko bakwirana eskuru ase chinga kichire motwe. Jingine ambazo nasema wakati watoto wakiwa nyumbani pia hataki wao wakikimbia kwa campaign wakirandaranda. Tunataka watoto wakae nyumbani wafanye kazi ambazo tumewapatia. Kwa ripoti ya Ndizi TV korwa sub county Nyamache ime county ya Kisii Elitherane Josephat Hamisi. Yomuno kigima gutigana no robot wa Josephat Hamisi nigutoka ndawe kasoro botrunde asikiombe kia National Council of Churches of Kenya ni gobono kialiganirie usikialigani umuyiga bwa masabo ni kiombe kie chimbebe no bacholi kia IBC bakubwatrana na ba bishop be kanisa yigi Catholic aseba kwanira mangana mange alialengete igoro yobocholi aseba buli kiombe kyo gochia kuligeria na kulingolia bya emechande ndeyonsi elirabege kwani kigwa kubwatekana na mangana yobocholi umunyakero gobe kiombe kyo gichimbebe no bacholi kia IBC wafula jebukati ni gobono ayenekelia abakenya buna ni gobara We strongly encourage you and the entire team to take the measures necessary to seal any loopholes that could lead to questioning of the credibility of the elections. In terms of preparation, we are there. In terms of the other processes, the register was a big issue, but we have been sharing it out with all the candidates and political parties. It's available for those who need it at a small fee. We have put a nominal fee which you can now purchase the registers. All the presidential candidates, the other candidates have bought the register for the electoral units which they are standing for elections. Election is at the polling station. It will start and end there. The results will be announced at the polling station. We have allowed them to take photos of the results, those who are agents, those who are observers, and even the media. And if the available result forms will also be given out. So you'll know your result at the polling station.
Obomo bulia bwa Kenya Kwanza bukurawa nomurai osomokonyi bumurai bwense musuke William Ruto litukulia lero ni gobaira siasa chabo sensemo ya Kirinyaga na buigo esensemelia Kiambu elio sebaba bagukonera bamenyi bichiseme ekyo na kubabuli baba kirichukura elio kunyara guchakura monchuri ya manene emergency ya Kenya nene muno kerto atigira matukatano ukatoso asobo chulio banene obukolekana chitaliki kianda cyo mutinyo gatano gadato musakito ondie kigisairo no roboti urwa senkira yubukirano Obomo bwa Kenya Kwanza nigo bagendererie tara yabo ime ya Mount Kenya aseganga yo kulia guchekoe gwoko boko asebatarire county ya Kirinyaga omurai bwo obomo bwo William Ruto niga baerera bamenyi abo anene mona basae omuroberi abo ate gochi asebale. Already we have 5 million young people out of school and out of college, and their challenge is that they have no jobs and they have no opportunities. We are saying as Kenya Kwanza, for the first time, we are going to have a Marshall Plan around employment, and we are going to deploy every year 200 billion shillings so that we can build our textile, our leather, our wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, and housing, so that the young people of Kenya can have opportunities. They can work and work for themselves and their families, and they can contribute to growing the economy of our country and growing our country as Kenya. Ruto niga baliere iraba Kenya kucha kwene kiambache konyoro bweni bwabosa garache kochoro kora ense ya Kenya. Tumesema hatutaki tena muuze mali yenu, muuze ng'ombe zenu, muuze ploti zenu ati munaenda kulipa gharama ya hospitali. Tumesema sasa tutakuwa na bima ya afya itakayojumuisha Wakenya wote, ili tuhakikishe kila Mkenya anaweza kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Boy gordo nigamo cha serikali ye handshake asako konga kuobogima na komomochi abamelia babo asikelia goteba tibabu atio morobelio moikeranu gochi asaba Kenya. Kabla ya handshake bei ya unga ilikuwa 90 bob. Saa hii handshake imefikisha 230. Kabla ya handshake bei ya mbolea ilikuwa 2800. Leo mbolea inafika karibu 7000. We cannot entrust our country to people who are operating on guesswork. We want a clear plan, and there is only one plan in Kenya, the Kenya Kwanza plan. Our other competitors have sketches and things that people of Kenya don't understand. Kwanderense moyobo lendi utoniga agikelia bali bakoburugera chibura buru na kumusaba murai bwenze Uhuru Kenyatta kubaboli abantu abo tibaba isakoleta ogweta na ime ya Kenya. Wameanza kupanga njama ya kuchochea wa Kenya. Wana print leaflets, wana print pamphlets ati kuchochea wa Kenya waturudishe mahali pale ati ya kupiganisha wa Kenya. Nataka niwaambie vile rais alikemea huyu Kinoti wakati alijaribu kuleta ile mambo ya post election violence. Nataka rais akemee hawa wakora ambao wanataka kuwapiganisha wa Kenya kwa kutumia pamphlets na kutumia machifu wetu. Kenya is greater than any politician. Kenya is greater than any political party. Ndiye kigisairo Ndizi TV. Gotigana no roboti urwo omukonyi bumurwanirya bwekirugo ky'Uburayi bwense wetira sobomo bwazimio la umoja wa Kenya mathakarua nigo aboriria chikura obomobu ekarubali ngeme county ya Bungoma chinga kiomerana na bangina kurwa sensemeyo. Taja nikawa deputy wake na running mate wake ni Raila Amolo Odinga, ndiye ametupatia heshima kwa kama akina mama. Safari hii with this nomination na vile Mungu ametupanulia milango, vile wananchi wameamuka, inaonekana inaendelea kuwa sure bet. Kwa hivyo kama wamama tutaonja hiyo ofisi, Mungu akiwa mbele. Hakuna kitu haiwezi fanyikia Bungoma pesa ya umma ikitumika vizuri. Tunasema yote inawezekana. Lazima tupambane na ufisadi. Ufisadi ndio inazuia. Hata hapa Bungoma mshanunua wheelbarrow for 100,000. Na naona kama mlipendezwa na hiyo.
Na mulipendezwa, naona kama iko kura inaenda upande huo nyinyi mulipendezwa. Ekiombeke mokoligie kuligirio bwene bwa bangina ni gobe murunganirie okunurirwa kwa bangina bali abakubugo byoburayi asobocholio bole bosio na boigo na bakijikura babo egi county kirikia tebekanire ko bauneriria abangina ngamoni county ya Siaya, Kisumu, Nairobi, Kericho, Marsabit na boigo ni county ya Kisii asibabu ya serikali ko iri getambukiro kigoro mono elio balinda bangina na borobuo okonyora obwene bwabo. One of the major causes that hindered women political participation is election-related sexual gender-based violence. So in this regard, we felt that we needed to monitor and just know the trend of these cases and how best we can be able to address such challenges in future to enhance women political participation in all aspects. We've been able to record 745 cases so far, and the counties that are reporting more cases. I'll start with the highest, 5 topmost. Siaya, highest, 5 topmost. Siaya has recorded 59 cases so far. Kisumu follows with 40 cases. Nairobi, 40 cases. Kericho, 33 cases. And Marsabit, 33 cases. Ekara tutigaleta samangana siasa omurai wiki magia Ford Kenya Moses Wetangula niga tugutira ari gitambukiro gye serikali gosire factory yokrosi sukali ya Nzoia asikiri atebribuna ekyunge uchigonkiroria ebirengererio babantu begese gukia baluya semeyo ekyagere gitambukiro kyugo kuleta maunchulia se company yo yesukari nigo giachiriga kenyorire. Hiyo pesa ni yenu. There is no favor rais anawafanyia. Mulilima miwa yenu, mulipalilia, muliilinda, mulivuna, mukapeleka Nzoia, mukitarajiwa kulipwa. Mumekaa muda huu wote kuletewa pesa zenu, famili zenu zina shida, hamwezi kulipa bill zenu, watoto hawezi kwenda shule, hamwezi kununua chakula kwa gharama ambayo imepanda. Kwa hivyo hiyo pesa ikifika kwa akaunti yenu, usifikiri rais amekusaidia. Hiyo ni jasho yako na umepata jasho yako kulingana na sheria. Omo waziri bwa mangana yoboerania jo misheru nigatebrebuna emerobiri yonsi yo chigokorobo choli bure obwororo kigima nigo yabikirwamo na boigo gwikirana senkirerengia na korabuno bwerani bwensipi nigo bwabire bwikirana asenkirendunge. The security teams have worked very hard to ensure that we're protecting our network in those areas, and the MNOs have been working with us. So again, those places are covered. We also have directed that the networks, no more upgrades or improvements, that we hold. This means people should not be digging up to bring cables and so on during this time, so that we minimize any network outage. Protecting the infrastructure, that is being done for the election already. So we have both the police and even KDF in certain areas, ensuring that those towers are protected. We'll make sure that if there is any fake tallies, those are going to be dealt with. I think that is what is important. If it's not from IEBC, then of course it will be dealt with. If people are bringing in misinformation, fake news, if they are coming up with their own new stations and so on, those will be dealt with. Abo bwatani wiki magia Jubilee na kilia kia Wiper kurwase orogongorwa Mombasa nigo bakiramo eliyoko musira oyo kuriye kirego kyobo gavana kurwase county yugwetera sikiama kya ODM Abdul Somad Nasir asigiri batebiribuna nigo baguciye kubabwatisiye kyagera nigo okuyibona kwa begetwigati iyo muraike bwekya kya Wiper na bwigo no muraike bwekya kya ODM asaba mu bwazimio la umoja one Kenya nigo chukura chabo cyose bawuchibika asensemeyo tunyora report y'urusinkira y'ubikirano. Tulikuwa hatuna governor na tukangojea mwelekeo ambao ulikuwa utaletwa na makao makuu ama chama chetu cha Jubilee. Of course ikawa communicated kwa vile tuko chini ya azimio, governor ambao tutakuwa tuwasimama naye atakuwa Bwana Abdul Swamad Sharif. 2 days only. Mtu amekuja na matatizo, you will have to serve them. So hata hao wenye kututusi wote hao, they have their businesses here, wako na
familia zao hapa. We will serve them. I will serve you as your diligent governor of Mombasa. Tuna mkataba ndani ya Azimio. Tukiwa mkataba ndani ya Azimio, hatuwezi kukeuka ule mkataba ambao kwamba party leader wetu Stephen Kalonzo Musyoka aliandikishiana na Raila Amolo Odinga. Biomono kimo mwanchu murigelia ba television ya Ndizi TV akirongoli alianza ya nani guchikirije kemero ngibiri na Isano na Isato iguru Chinsa Isato chimarogo baya bono na ichiri Chinsa chiro konkorwa Afrika ya mocha buna nagotebya buli tangani mogeni yone oikire ase studio ito maroba ya bono nigakuru kwa Honorable Anton Kibagendi oyo niga kobolia ekirugo kyobo bunge kuruasi constituency ya Kitutu Chache South aiga sengi saransete na boy gobono nigero bereti kegima eta yerentunde ntangani yago ikagaika nigo arenga enga kintangani jinga kitiricha nomination na manga korekanire kuruchinga kieju kabono asigi kakia matukatana lebosio ngoshika tole mirango yo korachi campaign ninki akorere go ikaboniga onchore iri birengerero by'abantu ba Kitutu Chache South ninkiye ko gerarengere tinga nere oisaine na atali onde bwenzi kera burone na bange balensemeye abo batagete koba omubunge bwensemeyo maboli na mange tubwate muna butambe esimieri itono eregaiga elia mogocha mwato mama boli gocha muboli marogoba yabone linde tomanya na birengerero bya onchore iri kurwa chinga gichiria gwikabono uyu nero urabo mugeni bwo mwelio o siasa oyo tokora nere omurobiri o siasa kiara gwikali tukule Jumamosi Chinsa 12 cy'amagoroba nigo konyora campaign cya Sikiru nigo turabe na political analyst go kwanira mangana nde siasa go sautu kwanira mangana election preparedness go se okwirobiri bweke ombekiri chimbebe eno chori kya IBC go bono litukuri rero ne litukuri ritokegima omugeni tubwate no muri tokegima igo bono eroberie dikesemesi yawo nyetome go chakaiga asenchire ndonge kegima maswali okuboria aliyechogete eshima tutanganie elinde torena twachire bosio murobiri okurdwanyu chagete twakone n'abarayibanda bange kegima abo bakire semeseye nago kwenekeria naye kwari asigi kakia matuka makaji watikalite ochugwake kura asenchire rengi ya kigima warabone makoroba ya bono nigongi aliganeti kigima mogeni ochire wesaransale gaiga elinde tosegese goika Chinsa Isano chubo tuko bwalero asomurobrio ubweke umbu murobiri nambeyemo bono asebalia bande bago tuligiri kurese mo ya online link yero abone ya news ngobotoratole